Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kulibe. Tikafika February. Tikunena ati tikamusankha ati uchakwera lwe. Koma tikangwambira pa 16 September tikusankha Professor Arthur Peter Mutharika. Tizayambira kugula chimanga. Mwaniva lwete. Ndikuti kwambia pa 16 September tizayambira kugula chimanga. Amene mangwera amene mangwira Professor Arthur Peter Mutharika. Ife wa DPP. Ife wa DPP. Timakupira kudya. Iwe. Alomwa mati owarera ochavwe kuti mndu kacheza kwina osati azienda simaenda iya. So choyamba ndi nkhani ya chakudya. Tiyambiratu pa 16 September. Takwiza naye? Nkhani ya chiwiri. Bakale pa 1 September eh? Panga pa 1 Bompale? Ndikuziwa mwakonzeka. Komanso tufuna kuti dziko lathu likhazikike tipate economy. Mitengo ingokwera siku ndi siku. Panopa kuti umutenge wakabaza kukafika ku PRM mwina ndi 1,000. 2,000 eh? 5,000 eh? Kalori jendani bwanji 700 eh? Mapanopa ndi 5,000. Tieni mchere, mafuta opikira. Ndibiwe. Komanso linkani ya fetereza. Panopa kugula fetereza mwina ngati kugula ndege chifukwa kuti fetereza panopa ndi 180,000. Ngati 200 mene feti machoka mboma pamene Professor Arthur Peter Mutharika machoka mboma tumbo la fetereza nali 18,000. Ndiye tumbo la fetereza kutoka pa 18 kukafika 200,000. Ndiye azikanena kuti abwereso. Ndikuti abwereso. Chifukwa ngati nisimutia fetereza komanso simukandi mbewu ya hybrid mukolola sokoti palibe kukolola twete ndiye zimenezi tizayambiratu so pa 16 September choyamba ndikupasani fetereza sichoncho chachiwiri ndikagulaso chimanga chataka chino ndikuziwa kuti chaka cha mawa mukolola chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika komanso ife anake tizakati pa ground. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.